Fašistički, nacistički, komunistički, boljševički, kako god hoćete. Evo, sve mislim da se uklapa. Bilo koje oznake su zabranjene zakonom Republike Hrvatske? Pobjeda Hrvatske vojske u Domovinskom ratu i nebrojene žrtve koje su pale, zaslužuju jedan dostojanstven koncert i tako ja sa svoje strane pozivam publiku, ljude, narod da dođu na trg Bana Jelačića, da pozdrave dostojanstveno hrvatske branitelje i da na jedan pravi i ponosni i dostojanstven način taj grad, odnosno taj koncert da prođe i da onako kao što smo mi do sada, ja s moje strane i moj bend i publika sa svoje strane, kao i do sada na svim mojim koncertima bili onako kako to dolikuje jednom ljudskom ponašanju.